But Judy is my girl. She's my bestie. She's my girlfriend. And you don't expect me to come online and be fighting against somebody I call my friend. Definitely, I should be there to support my friend. That's what I'm doing. I'm only supporting my girlfriend. Yes. If you were to be my girlfriend, okay, and you're having, you know, like, online fights and all that, I should be there as your friend to protect you and to fight for you and to fight with you as well. So that's what I'm doing. Can I ask you one question? I have no problem with nobody. Okay. Can I ask you one question if you don't mind, sis? Sure, sure. If Judith is your friend and you saw that picture trending on social media and you had to upload that picture, I mean, you were just seeking attention from the public in that case. How can you upload a picture like that of your friend, knowing what is at hand? And you upload such a picture, wishing that they all come together like that doesn't make sense. I wouldn't do a thing like that if you were my friend. Like, no, listen, no, you should have asked me whether I took permission from the persons involved in the picture. I wouldn't even do that. It doesn't matter if she permits you. No, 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 hold on, hold on. I saw a picture that I liked and I posted it. And you see, you have to understand that she's Judith's friend. Come, can you bring Judy one day? Let's even talk to Judy. Maybe she can share her own insights with us. I'm open to learning. I'm open to having No, Judy is a very private person, and I couldn't want to talk about my friend publicly. Yeah. So if you want to talk to Judy, you have to DM her yourself and tell her, please, I would want you to come on live with me so we can ask you some few questions. I don't have to be the one to do that for you. That's her life. I don't like. Do you understand? Yes, and I am just supporting a fav. So you guys should just allow me to support my friend in peace. That family is already all over the place, already a talk of town. I don't think it was wise, you know, putting that up because you only generated more and more drama. Listen, yeah, listen, yeah. The reason I posted that picture, yeah, I only wished that the family can actually, you know, sit like that as a family and take fire. That one not concern me now. I only did what I thought was right. Do you understand? Do you get? Yeah. So I mean, even if they're having issues, that's not my business. But I just want them to be living together as one in love. I'm not against polygamy. No, I'm not. I'm not. Yes. A personal question. That is you, my lovely sister Sarah Martins. Can you be a second wife? This is Yeah, sure. Yes, now I not see. She said yes already. Did you hear when she said yes? To a rich man, oh yeah. Ozugbo, ozugbo. But a rich man. Sorry? Is Yul a rich man? Yul is a committed person. And see, listen to me, yeah. No, anybody that is close to you will tell you that Yul is a man of few words. Yul is a man of, he's a man. Do you get? Oh, but he's a man. He's a real man. He's an odogwu. Yes. Do you get? And he's a committed one as that. Do you understand me? Yes. So sister, are you Igbo? Sister, are you Igbo? I will, yes, now Obianuju is my name. Onya mara ya na, Onya mara ya very well, right? Onya mara very well. He met the love of his life, and I mean, they are just too compatible, like too perfect. Seriously, they are. When you're close to them, yeah, I swear to God, you will feel the connection between these two people. They are too connected. I'm telling you. And Judy. Yes, they are too connected. You cannot separate those two people. Fa love onwe ha very well. Do you understand me? When you hear Odogwu Adigo committed, that thing should be ringing in your head that this guy is actually committed. He loves that girl. For real. Now, Hey, my country people, another matter don still happen again. Right now, so my people, Judy Austin best friend don finally come out for internet. My people, if una go recall about that viral pictures of our beautiful Queen May Edochie, wey she come snap take celebrate Christmas on Christmas Day, my people, una know say that pictures when she post her, she no add Judy Austin and Star Dike and Yul Edochie. But this so-called Sarah, wey una dey dey see for here so, my people, wey just talk for inside this video just now, wey she come talk say she na Judy Austin's best friend. She na Judy Austin best friend. Na she na come go add those people like Judy Austin and Yul Edochie and Starrdk. E come add all of them for inside this picture of our beautiful Queen May Edochie. She come post am. She come talk say, ah, this beautiful family, they suppose dey together. Like, una see wetin she talk for here just now, my people. Just imagine. She say na so Yul Edochie, na so she dey committed, all those kind things. Was he committed to May Edochie? The question wey me dey ask you, was he committed to May Edochie? Because if he really committed to May Edochie, he for no go marry another second wife, all those kind of things. Where the same bird flies together. My people, just imagine wetin this girl dey scatter yarn, dey miss yarn for internet. My people, make una mark this very girl face well well, because if una see this kind people close to una husband, abeg make una pour them one kind better hot water, because right now, the way this girl take dey talk for here, my people, no be small thing. E just obvious say na the same category of husband gbaba na im dey just be. My people, no be small thing dey happen o, no be small thing. Una see the kind yamayama wey she dey talk for mouth, say as e see say Judy Austin and Yul Edochie and Starrdk, as e combine the pictures together, they suppose dey live as happy family, all those kind of things. Na you wan talk the way May Edochie wan take organize her house? Na you wan talk how she wan take dey happy with the man or the Judy Austin? Ah, some kind women sha, make una no forget say karma is real. Some kind women, who know whether this so-called Sarah no even dey chop Yul Edochie for back sef, because na this Sarah Yul Edochie come go comment for the comment section when Yul Edochie come talk say, ah, make our beautiful Queen May Edochie, okay, make she sukwanike, all those kind of stuff. Just imagine, my people. Ah, I just dey pity the Edochie family wey they come turn their self into wetin I no know. When e come be say both rats and goats just dey talk to them anyhow. Just imagine. And the family of Edochie, they cannot just come out, just put full stop once and for all for all this nonsense wey dey happen every time and then. My people, just imagine wetin this Judy Austin friend dey talk for mouth, say he no care o, if they get problem, if they no get problem, like, make everybody just dey happy together. E concern you? If they no come dey happy together, e concern you? If na you, they go do you? If na you, na be na so they do your mama, eh? Give respect to who respect himself. Abi na so they do your mama? This when you dey grow dey come, na so they do am to your parents? When you dey grow dey come, na so your papa do am to your mama? When you dey grow dey come, or you grow come meet this kind thing for your papa hand? Maybe probably you grow come meet am for your mama hand or for your papa hand, say na so they take dey treat, na so they take dey maltreat woman. This kind people, my people, don't be surprised. This kind legbere girl now wey call himself say he na Judy Austin friend, because na the same feather na both of them be, the same category. Don't be surprised say this girl, for her to dey praise Yul Edochie like this for public, my people, na be say this girl also go dey chop Yul Edochie for back. And Judy Austin wey be friend to this girl Sarah, so she no go still know. Hey, hey, my people, na here we dey when Yul Edochie go carry third wife come out again. Hey, hey, e go be like film for Judy Austin eye. That time, cane wey they take flog ìyàwó, they go use am take flog ìyàlé, or cane wey they take flog ìyàlé, they go use am take flog ìyàwó. Just imagine the thing wey dey come out for this girl mouth. My people, make una still leave una own comments below the comment section. Wetin una think about this very video of Sarah when she come out come talk for Daddy Freeze live video? My people, some people, they too get mind sha. Some people, the mind wey they get, once they dey talk for public, you go know the kind character wey they get. You go know the kind human being wey they be. My people, I go see una again for my next update. Abeg, make una share this video. Bye, guys. Bye.